Merhabalar, Ayşe Deniz'in Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir örgü modeli çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere bir o kadar kolay 4 sıradan oluşan mevsimlik örgülerinize çok yakışacak güzel bir modelle geldim. Şöyle modelin anlatımı için arkadaşlar, elimde bu şekilde simli yeşil ipim var. Şöyle göstereyim. Etiketini ipi daha önce almışım. Etiketini atmışım arkadaşlar. Şöyle hemen ipimi yakından göstereyim. Bu şekilde kalınlığı, inceliği de şiş numaralarım ise 3,5 numara şiş kullanacağım. Sizler ipinizin kalınlığına, inceliğine göre şişler kullanabilirsiniz. Buyurun, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve dilerseniz modelimizin anlatımına geçelim. Modelimizi arkadaşlar ilmekler toplayarak başlıyorum. Model anlatacak kadar ilmek sayılarımı ayarlıyorum. Bu modeli kurabilmek için ilmek sayılarımız 4 ve 4'ün katlarında ilmek sayılarına ihtiyacımız var. Hemen şöyle ilmeklerimi atarak başlıyorum. Ben ilmeklerimi ayarlayıp geliyorum. Evet, şöyle hemen ilmek sayılarımızı hatırlayalım arkadaşlar. 2 4 bir örneğim için 2 4 2 4 2 4 bu şekilde ayarladık. Tabii ki sizler dilerseniz bu modelin altına lastik uygulayabilirsiniz. Ben model gösterecek olduğum için hemen direkt modelime geçeceğim arkadaşlar. Şöyle birinci sıramızdan başlıyoruz. Birinci sıramızda ilk sıram olduğu için ilk ilmeğimi örerek alıyorum. Kenar ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. Burada bir sıra ters örgümü örüyorum. Sıra sonuna kadar ters örgümü örüyorum. Tabii ki sizler lastik örgü uyguladıktan sonra bu modele de bir sıra bu şekilde ters örgü örerek ön yüzden başlanıyor modelimiz. Dilerseniz haroşa örgü de yapabilirsiniz. Kenar ilmeğimi de ördüm arkadaşlar. Hemen modelimin ön yüzünde modelime şekil vermeye başlayacağım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek üzerinde işlem yapacağız. Hemen 2 ilmek arkasındaki boşluktan, 2 ilmeğimin arkasındaki boşluktan bir ilmek aldım. Yani 2 ilmekten 4 ilmek çıkartıyoruz. Hemen bir doladım. 2. Buradaki 2 ilmeğimi 1 2 düz olarak ördüm. Burada düz olarak örmüş olduğum ilmeğim ile dolamış olduğum ilmeklerim 4 tane ilmeğim oldu. 4 tane ilmeğimden hemen şurada dolamış olduğum ve boşluktan almış olduğum ilmeğimi diğer ördüğüm 2 düz ilmeğimin üzerinden atlatarak yine 2 ilmek elde etmiş olduk. Yine 2 ilmekten bir boşluktan alıyoruz. Doladım 2 tanesini düz örüyorum. 4 tane 2 ilmekten 4 ilmek çıkarmış olduk. Hemen bu arkadaki 2 ilmeğimi öndeki 2 ilmeğimi arkadaki 2 ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. Devam ediyorum. 1 2 ilmeğim var. Arkadan bir boşluk. Bir doladım. 1 2 düz ilmek. Buradaki öndeki diyelim arkadaki şöyle baktığımız zaman arkada oluyor arkadaşlar. Bu şekilde ördüğümüz zaman öndeki oluyor. Yani dolamış olduğumuz 2 ilmeği ördüğümüz 2 düz ilmeğin üzerinden atlatıyoruz. Bu kadar basit bir model. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Boşluktan bir ilmek doladım. 2 düz ilmeğimi ördüm. 2 tane ilmeğimi düz ilmeklerimin üzerinden hemen ilmeğimi alayım. Atlatıyorum. Tekrarlıyoruz.
2 düz, arkadaki ilmeğimi 2 ilmeğimin üzerinden atlattım. 1 2 doladım. 2 ilmekten 4 ilmek, yine 2 ilmeği aynı şekilde düşürmüş olduk. Evet, şöyle hemen göstermek istiyorum. Birinci sıramız bu şekilde arkadaşlar. Yine kenarda 2 tane ilmeğim var. İlmek aldım. Tekrar 2 düz, 2 ilmeğimi hemen diğer ilmeklerimin üzerinden atlatarak burayı yine 2 ilmek yapıyoruz. Kenardaki ilmeğimi de ters bir şekilde ördüm. Birinci sıramız bu şekilde. İkinci sıramız arka yüzde. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz arkadaşlar. Yapacak hiçbir işlemimiz yok. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 2, yani her bir ilmeğimi, burada ikili gruplar halinde ilmeğimiz, hepsini ters bir şekilde örüyoruz. Modelimizin ikinci sırası arka yüzde, bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Evet, bütün ilmeklerim ters. Modelimin üçüncü sırası ön yüzdeyiz. Şimdi örneklerimizi kaydırıyoruz arkadaşlar. Burada örneklerimizi kaydırmak için kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki bir tane ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. Şimdi şu 2 ilmek üzerine bu yapmış olduğumuz modelimizi kuracağız. 2 ilmek, hemen arkasından boşluktan bir ilmek doladım. 2 düz ilmeğimi ördüm. Arkadaki 2 ilmeğimi diğer ilmeklerimin üzerinden atlattım. Yine devam ediyorum. Boşluktan bir ilmek, başına doladım. 2 düz ilmeğimi ördüm. Tekrar 2 ilmeğimi diğer 2 ilmeğimin üzerinden atlattım. Aynı devam ediyorum. 1 doladım, 2 ilmek düz, tekrar ilmekleri üzerinden atlattım. Yine 2 ilmeğe düşürdük. Boşluktan bir ilmek doladım, 2 ilmeklerimi düz bir şekilde ördüm. 2 ilmekten 4 ilmek çıkardık. Yine buradaki ilmeklerimi diğer 2 ilmeğimin üzerinden atlattım. Boşluktan bir ilmek doladım. 2 ilmeğimi düz ördüm. Yine aynı şekilde ilmek atlattım. Tekrar devam ediyorum. 2 ilmeğin boşluğundan bir ilmek, başına doladım. 2 düz, diğer ilmeklerimi üzerinden atlattım. Burada kalan bir tane ilmeğimi düz bir şekilde ördük. İçe doğru kaydırmış olduk arkadaşlar. Bir örnek, içe doğru kaydırdık. Tekrar kenar ilmeğimi de ters bir şekilde ördüm. Modelimin 4. sırası arka yüzde, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Arka yüzde ikili gruplar halinde bu şekilde bir görüntü. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Evet. Bütün ilmeklerimi ördüm. Kenar ilmeğimi de ters bir şekilde örerek 4. sıramızı da tamamlamış olduk. Şimdi evet arkadaşlar, modelimizi bir kez kurmuş olduk. Şöyle görüntüsü bu şekilde. Yeni başlayan arkadaşlar için hemen şöyle 1. sıradan tekrar bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada ilk sırada yapmış olduğumuz gibi hiç sadece şurada bir düz ilmek örmüştük kaydırma yaptığımızda. Şimdi burada kenar ilmeğinden sonra hemen örnek kuruyoruz. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Üzerinden atlatıyorum.
Yine arka yüzünde de ters bir şekilde örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyor. Evet, bu kadar kolay bir örnek. Ben daha önce yapmış olduğum hemen büyük parça üzerinde modelimi sizlere göstereyim. Evet, şöyle hemen daha büyük parça üzerinde yapmış olduğum örneğim arkadaşlar. Şöyle görüntüsü şahane bir model olduğunu düşünüyorum. Dilerseniz buna da lastik uygulamadım. Aynı 2,5-3,5 numara şişlerle örülen bir örnek. Şöyle arkadaşlar. Dilerseniz sizler lastik uygulayabilirsiniz. Bu modeli şöyle arka yüzünde göstereyim. Arka yüzü de bu şekilde duran bir model arkadaşlar. Evet, bu modelden neler yapabiliriz? Bu modeli bebek örgülerinde kullanabiliriz. Çeyizlik örgülerde kullanabiliriz. Etol şallar yapabiliriz. Yazlık bluzlar yapabiliriz. Hırkalar yapabiliriz. Yani aklınıza gelebilecek her türlü iki şiş örgü alanında kullanabileceğiniz muhteşem bir örnek diye düşünüyorum. Şöyle farklı açılardan da göstereyim. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere bu modelin yapımını elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.